Sinpraw ginwang ginjaw Mai Ja Yang myu sha college jawng kaw 2021, 2022 ning hpaji ladaw first semester a matu hpaji sharin hkam la na jawng ma ni hpe mying jahpan bai hkap la nga sai lam, Mai Ja Yang college jawng sara ni kaw na chye lu ai. January 11 ya shani kaw nna 14 ya laman, first year, second year, third year lung na jawng ma ni a mying jahpan hkap la na rai nna, January 17 ya shani kaw nna jawng lung hpang sana re lam mung chye lu ai. Lai wa sai 2021 ning hpaji ladaw hta pre-class jawng lung shangut da sai jawng ma ni hte masa lam amyu myu a majaw pre-class sampoi n lu htai kau dat ai jawng ma ni hpe mung first year kaw hkap la sharin na re lam, Mai Ja Yang college na sara langai tsun ai kaw na chye lu ai. College jawng lung na jawng ma ni gaw COVID-19 makawp maga ji htung ngut sai langmat lawm ra na hte, COVID ana zinli ninghkap komiti kaw nna masat da ai tara hte maren, ana maram masam quarantine rawng la ngut ai hpang she, jawng laika sharin ahkang jaw da ai re. Mai Ja Yang amyu sha college jawng hpe lai wa sai 2015 ning September shata 25 ya shani kaw nna hpaw hpang wa rai nna, ndai jawng hta preparation class, Bachelor of Science in Computer, Bachelor of Science in Environmental Management, Bachelor of Arts in Development Studies, Bachelor of Arts in English Studies, Bachelor of Arts in Politics ginhpan ni hpe sharin ya nga ai re. 2020 hpaji ladaw kaw nna Diploma in Journalism ngu ai program hpe mung bai hpaw sharin jat wa nga ai lam, shi sawk amun tang madun da ai re.